kupasilani zimene wayankhula mtsogoleri kapena kuti mkulu wa SIDED bungwe limene limamenyera ufulu komanso limayankhulapo likaona kuti zina zake mdziko muno sizikuyenda bwino. Amene wanda Silvester Namiwa lero lino abwera kufuna kuyankhulapo za ripoti la ndege limene latulusidwa ndi akatswiri amene adayikidwa mu Commission of Inquiry. Mongokumbusana Silvester Namiwa kuyambirira nawonso adayikidwa mu Commission of Inquiry mmenemu koma adachita kutulukamo ataona kuti zinthu zake kwa iwo amati sizikuyenda bwino. Ndi lero lino pamene Commission of Inquiry imene latulusa ripoti iwo abwera ndi kuyankhulapo za kukhosi kwawo monga mkulu wa bungwe limene la SIDED. Takhani pompo mvesere kuti kodi Silvester Namiwa ayikapo mlomo okuti chani pa ripoti limene kafukufuku adachitidwa wa Commission of Inquiry watuluka. Families are yearning to read the report line by line, page by page, in a quest to closure, in a quest for a closure to the many questions they have over the tragic incident. At this point, it is worth highlighting that the Commission's conduct erodes the trust and integrity, if any, Malawians had in it and the presidency. In view of the above, SIDED hereby challenges Justice Alide to immediately release the report or admit that he has defied the president's directive. That will mean Justice Alide is risking his own credibility and that of the report, if any. Simply put, Malawians cannot trust President Chakwera with such a report, more so given that a sham of a Commission of Inquiry on the arrest of former Anti-Corruption Bureau Director Martha Chizuma released, which allegedly had some of its pages removed, and sadly, the president is still sitting on that report. He is also still sitting on 3 other reports, namely on the killings of the persons with albinism, on the public sector reforms prepared by some eminent sons and daughters of the land, led by Vice President Chilima, and the COVID-19 response funds. In the interest of transparency and accountability, the Justice Alide-led Commission of Inquiry spent 200 million of Malawians' hard-earned taxes in that attempt to get satisfying closure of the tragic aircraft incident. Therefore, any attempt to cling to the report will prompt SIDED and other well-meaning Malawians to take action over this executive arrogance. End of statement. Signed, Silvester Namiwa, SIDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena kutina kuti zokambirana za mmawa uno pa msonkhano uno wa ulemba nkhani zigonera kwambiri pa chiyankhulo cha chichewa, koma popeza kuti kuli anthu ena mdziko muno chichewa chosamva sayankhulanso, ndimangoyenereka kuwerenga chikalata chimene tili nacho chopita kwa atola nkhani. Chikalata chimenechi chili mutu onena kuti mutuluse poyera ripoti la ukhuza ngozi ya kuchikangawa. Bungwe la SIDED komanso amalawi ochuluka ndi okhumudwa komanso akudandaula ndi mmene komiti imene inakhazikitsidwa kuti ifufuze za ngozi imene inachitika pa 10 June 2024 kuchikangawa mmene ikupangira zinthu zake. Amalawi mukudziwa tonse kunena kuti ngozi imeneja idatenga miyoyo ya Malawi 9 kuphatikiza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Close Chilima komanso mayi wakale wa fuko Patricia Shaniru Zimbiri. Koma zikuoneka kuti ripoti ili ngakhale anthu amalikayikira palowa njomba zimene zikuoneka ngati zachibwanabwana mmene akulipangira. Lero ndikuyankhula pano
patha masiku atatu pamene amalawi adamvesera ripoti limeneja likuwerengedwa. Koma chodabwitsa nchonena kuti commission imeneyi kapena kuti komiti imeneyi ikukakamira ripoti limene adanena mosakangamizidwa kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera amene ndi mtsogoleri wa dziko lino wawauza kunena kuti ripotilo alipereke kwa Malawi. Chimene chikuzunguza bongo wa Malawi ambiri nchonena kuti wapampando wa komiti Just Jaba Alide adalemba chikalata kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti a president atipasa mwayi kunena kuti ripotili tilipereke kwa inu tisanapereke kwa iwo. Koma Amalawi atamvesera ndi tcheru mene amawerengera ripotili pa Sabata pa 14 December 2024 kumapeto anazizimuka kumva omwewa apa mpandowa Ajaba Alide akunena kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti ripotilo libwera poyera pokhapokha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera atasankha kutero. Apatu zikutanthauza zinthu ziwiri. Nkutheka kuti wapampando wa komiti a Justice Jaba Alide ananamiza mtundu wa Malawi. Kapena nkutheka kuti Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ananamiza Amalawi. Apo ayi mwina titakunena kuti nkutheka Dr. Lazarus Chakwera adapereka di chilamulo chona kuti ripoti ligawidwe, koma Ajaba Alide pasifukwa chimene akudziwa okha asankha kunyozera mawu amene mtsogoleri wa dziko lino adanena. Ndicho linga chonena kuti aziligwiragwira ripotilo ndi kumapanga zimene iwo akufuna. Ndinene pano kuti Amalawi onse ambiri kuphatikizapo ifasilili tikunena kuti ripoti limene ndilopanda pake angotayisa ndalama za Malawi komanso kuwatayisa Malawi kumvesera ripoti limeneja pafupifupi 5 hours. Koma zambiri tiyankhula ripoti limene akatipasa oyera tikawerenga mwasatane. Ndimafunanso ndisindike apa kunena kuti Amalawi akhala ndi chidwi kudikira ripoti limeneja kuyambira mu Juni. Makamaka amene akudikira ndi chidwi kwambiri ndi mabanja okhuzidwa ndi ngozi imeneja, amene akanakonda akanawerenga. Dr. Lazarus Chakwera ali ndi mbiri yonena kuti samatulusa poyera ripoti la kafukufuku. Ife ndanyakale kuti Ajaba Alide si munthu wamba, ndi judge wa ku High Court ndi akudziwa kofunika. 1 2 ndibwereze kuti mosakakamizidwa Amalawi sitimaziwanso Ajaba Alide anatulusa uthenga wawo kunena kuti chakomera president kuti ripoti chati kupase. Ndiye mwina timafuna mwina atuuze kuti kwakomera kolera president amatanthauza chani. Ndizanena kuti kwanga kuti Malawi muno fota Malawi timadekha kwambiri asogolera athu amatitola kwambiri. Ifa zimene zingachitike kwina kuli konse. Simungauza anthu zinthu mamawa masana mukasinthe. Choncho ife chimene tikufuna ife ndiona kuti tiwerenge line by line, comma by comma. Ndike nakatiyambe nditu Amalawi musapeneke nditu tingalula zimene zija. Ifake tayambapo pano kuti nzopanda pache angotichedwesa angotonongera nthawi iwonso ma commissioner atayanso nthawi yawo. Unafusa kuti kodi mukukondwera ndi zimene zili mu report imo. Ndinakale kuti zimene tikuyankhula pano ndi zimene tamva. Zimene Amalawi akukambirana. Koma Amalawi ene akewo akunena kuti palibe mayankho awo sanayankhidwe. Ndiye tinena pano kuti apa timayembekeza izi, apa timayembekeza izi, apa zimatere, apa zimatere. Fa report iyo ntchitoyo amagwirira Amalawi. Ndimafuna tinene apa kuti amene simunawerengepo report la ku ngozi ya kumwaza muliwerenge. Akanakhala kuti anthu achagwira ntchito yabwino bwezi Malawi yansa kuti okay, zimakhala ngati bwezi tikuyionera nkhanicha kapena tikuyionera ngozi chayi kuchitika. Koma lero abweresa zinthu zina kuti ayambanso kuzisusa okha. Ifo tinena kuti chete uyu ayambanso maligwira report licha. Zomwezo zotitolanso ndiye kuti mmene tikuyankha apa ndifikeso pa nkhani yonena kuti mwanena kuti ati human error ndi nyengo. Ndikatere ndiye ndikhalanso kuti ndayamba kuyankha ndinakale kuti ifasility tiyankha. Fa commission kuti aisankhe ife ndi amene tinanena kuti tipita pansewu. Koma ulendo uno tipitanso pansewu koma zifukwa zake sitinena ya. Tikudikira kale report tiwerenge. Chifukwa pano patikanena kuti pakuti akutere sitikuziwa kuti report ndi ndani. Sitikuziwa kuti pano akupanga chani. Anthu awa ndi akachali
ulamuliro wa kutalaza chakwera chiyambire ndiwo mafia ndi usogolera kuti umasusana kwambiri ndi mbusa samapanga zinthu zina kuti zoti anthu kumakhulupirira umboni tinawo amalawi somboni ali nawo ndiye kwa amene mwakhutira ndi ripoti mukhali chete because that's none of your concern. We are discussing serious matters here. We are talking of the whole life of the sitting vice president, the life of the former first lady. We are talking of lives of serving servicemen and women, including seasoned civil servants. Ladies and gentlemen, it's not a job to train a soldier. It's not a job to train a police officer, let alone should be entrusted to provide safety and security of a VVIP. Ndiye ndibwereze kuti ngati mugeza kuti nkhani mupangira nthabwala ngati kuti mugeza kuti nkhani mupangira muchukirapo ayi you are missing the point. Amalawi akulira andi pa 14 amalawi ambiri sanajesi chifukwa chonena kuti sadakhulupirire kunena kuti commission imene muli azibusa ndi ansembe ikanabwera kumapanga nthabwala ngati zimenezi. Pali woyankhula zinthu zosiyanasiyana Professor Lumumba amanena kuti mukamfunsa munthu kuti mwapanga chani akamatenga 15 minutes mungozoda ngolubwa palibe chimene wapanga. Ndiye mafuna ndifunse na Malawi report imanena yanawerenga mawazi angati mafunso amene anayankhidwa ndi angati kuti tola chibwana zikomo kwambiri mafunso abwerepo. Radio. Mwakalimba ndithu statement yanu kumapero kuti mutengapo action ngati mwina sabweretsa poyera report limeneli. Ndi action yanji imene mutenge komanso mwakambapo kuti makamaka mwafikira a commission amene akwalembera mwina kalata kuti tikufuna izi monga bungwe la sidedi kapena akandikoyamba kuyankhula mwina ndi anthambi imene panga commission kakwaya zikomo kwambiri. Pali kachibwana kamene kamachitika m'Malawi muno kuona kuti ikakhala kuti nkhaniyo si kuwasangalatsa kapena ikakhala kuti nkhaniyo si kuwakomera anthu amanamizira kusanamve. Kachibwana kamene kakanaoneka sino lake anthu adanena kuti utawuza siyakwera kudwala tinaona kubwera pansewu kumapanga ziphiri goligo zachibwana msogolo wa dziko nkulu mbusa. Ndiye nkhani iyi sitikupita kuti pakhala kachibwana ya mmene tikuyankhula ndinu mu uthenga wa Afrika. Ngati mukukumbukira bwino mukaone uthenga umene anatulusa Jaba alide ananena kuti final periodic kusoi akati final ndiye kuti kuliso communication ina tindithandizani mwina ife chizungu chinatipeta mukayangane chikalata chimene analemba Justice Jaba alide lachisa loweruka pa 14 December 2024 ananena kuti final periodic kachani communication kandi chani mukuchidziwa. Technically commission of inquiry I stand to be corrected. Mmene naipanga muja ntchito yawo imatha kuti atipase report. Ngati mukumbukira bwinonso ananena achakwera kuti report ile mafunika pa 30 November. Nde kenaka tinaona anabwera ndi update. Ajaba alide omwewo ananena kuti tapempha kunena kuti ntchito ija inakula ndiye mutipase masiku. Ndiye tikuganiza kuti mmene amanena kuti report itatheka report ilo nkuti ndi report. Ndiye zikudabwisa kunena kuti kodi ndiye tikumalemba kalata tizilemba kuti chani. Koma ndikuganiza kuti uthenga umene tili nawo pano uthenga umene tikupereka pano wapeza fa uthengawo wachokera kwa Malawi. Koma ngati angafune kuti talembere kalata ife ndi ayani talembera kalata koma zimene tikuyankhula pano akunena ndi Malawi. Koma simayeneka kuti nkhani kuti tizidyesana njomba chifukwa nkhani Malawi amadikira akanakhala kuti Dr. Lazarus Chakwera amalamulira dziko lino muonadi ni muopa Mulungu zenizeni siku lomwe lija amene amalengeza kuti dziko limachitika ngozi siku lomwe lija akanakaza commission of inquiry. Matonse tikuziwa kuti Dr. Lazarus Chakwera amapanga ulamuliro wa njomba. For the first time we have seen a mafia government. A government where the police shamelessly shooting criminals, panga wielding criminals, at the same time torturing innocent and unarmed protesters. We have degenerated into a citizen where the sitting inspector general is blaming innocent and unarmed protesters at the expense of criminals. So, ndalifanya kuti Amalawi tuwasamenti ziko muno ndamene tili kunja we should be worried. And our worry is not enough. We should stand up for action. We should preserve this integrity. We should preserve this democracy and we should preserve the image of this country.
Because we have got leaders that does not care a dime about their own credibility. They don't care about the image of this country, and they don't care about the legacy that they are going to leave in office. Now, because it is said that the power of the people is greater than people in power. Kutero kumphamvu zimene ali nawo Dr. Chakwera tinachita kuabwereka. Ndifake lero sakuphala. Dr. Chakwera sakugona lero. Akuyenda kumapita kumakonda kumapereka ufa kumatani pamene nthawi inalipo yoti apereke fertilizer. Anasankha kupereka fertilizer kupushani. Nthawi inalipo ifacility khala tikuyima nthawi zonse kumalangiza Chakwera apa mutere. Lero dziko lafika pona kuti there is nothing which is literally working in Malawi. Talk of anthu akudya chitezi. Mafuta kulibe. Forex kulibe. Ngani ya fertilizer sakukamba kuina kulikonse. So lero sakugona tu chifukwa yani afuna mphamvu zathu. Ndiye ndinene pano kuti anthu atatuukira amatitola ife chokuti tikangovota munja timakhala chete kuyang'ana uko. Ndiye pano pati kubweresa project, kubweresa initiative kuchokera ku sidedi that should hold duty bearers accountable. Aliyese pano pamene ndi mpando wa boma ayembekezere kuti azimva kuyabwa pamene wakhalapo. Life won't be the same. Kwa okhawa amene akugwira ntchito muonani akupanga chinthu munitima upoyera amenewo they okay. After all, the principle and wording of section 12 of the Republican Constitution is very clear. The power to govern derives from the people of Malawi, and the one exercising that power does so on trust. I mean, how do we trust someone who changes tunes every 5 hours? Mamawa akuti ripoti ndanena kuti lipite kwa Malawi, Mazulu akutumiza text kuti ripoti lisapite kwa Malawi. How can we proceed like that? And my friend ukuze ndana Malawi report ili Achakwera nali nalo la chinali. Mose mena manena kuti report amaliwerenga paja Achakwera ali nawo kale. Umbono ulipo ukirika. So nkhani yakula mdziko muno ndi achibwana yofuna kumana misana. Ziko mukwambiri. Action, yes. Action yo imakhala last resort. Fanda ndakale kuti mphamvu zimene totaza Chakwera kulamulira, mphamvu zimene nduna zawo zile ali nazo, aina kenda Malawi inu ndine ndamene kutimvera pano ena kutionera. Ndaje timango abwereka. Ndezi madabwisa ndipo zimamvesa chisoni. Ifa munthu ukantuma kuti ambwana ukandikulire machesi. Iye asakabwerese nchere. Akatire munthu amene yakupanga zake. Ndiyeno action tipanga koma sitikukonga. Tifuna efisi action. Tifuna report. And sikuti fitima kunda so tikuzipwirikitia. And kumapanga so demonstration sikuti so imakhala ntchito yokweka ya. Kumakhala ma expenses. And mukapanga ma expenses aja kena kanso azibweresa zikwanje. Ndiye timene tikufuna ife ndi report ananena okha atipase report. So ngati samva popeza mabwana ndife iwo aja timalipira ntchito mwezi mukaona akuyenda achena drama zathu mukaona kwenda ndege drama zathu china chilichonse we literally pay for him. In fact, the president doesn't pay tax. So amangwene utazimva zonena za ife. So we are calling the shots. Ife ndi mabwana ndiye tukauza kuti report yo mutibase ngakhala kana kuti sana nene zimenezi ya report amapangira Malawi fa drama zimene apangira si za Chakwera. Drama zimenya sisa Richard Chimwendo Banda, drama zimenya sisa zikhale ngoma, drama za Malawi. So we are saying kuti report will make it public, and today Malawi akulifuna. Kwinaku ndiye tizina pota nyozera ndiye tione sibone kuti mwino kwa mphamvu ya ndani. Koma sinkhani ya mpikisano ya. Yeah, ngandona kuti this is a civilized society, this is a democracy that is complete with set guidelines, laws and regulation. Yeah? It is only in uncivilized society pamene anthu amafuna kugwirana. And it is not vesa chisoni ndi manyazi kuti Dr. Lazarus Chakwera azikachita njomba pa imfa ya South Close Chilima. Ndi manena sana susepo akanapanda Dr. South Close Chilima Chakwera sakana khala ku State House. Lero kula barometer uko imene ikubunisa ikupanga proof zimene kuyankhula pano. Ndiye munthu amene anachita chabwino sungambwezere choyipa. Komanso panalibe chifukwa chonena kuti azikapanga njomba chifukwa kuti iwowo tinapasa mphamvu kuti agwiritse ntchito. So panthawi imene Malawi amayembekezera kunena kuti mwina the president will come into his senses. This is what we are saying. We cannot proceed like that. No way. We refuse to be taken for granted. Ndizikanga ndizibweza koma chifukwa kuti sindifuna kusiya fusulosa yanga. Ndikunena kuti pa Chingereza amati preaching to the choir. Siti mayeneka lero kuononga ndalama ndi nthawi kukhala pano popanga press briefing.
akanakhala kuti adindo athu samatitola fa ajaba justice jaba alide mosakakamizidwa ifeso sitimaziwa kuti ripotilo agwizana ya ndaja kwera adatiuza kuti ripotilo afuna lipekedwe kwa Malawi koma ife timaziwa Amalawi ambiri amaziwa kuti akutinamiza njerero apanga njomba ndipo kitabwera pano ndese nkhani pasana nthawi ya report timalifunazo kuzana. We need this report as of yesterday. Ndipo libe sifuti ziperekaso nthawi ya chifukwa atiuza kuti ntchito agwira. Chete sausanya koma suyo. Okay. Ndathokoza ndinanena kuti sindifuna kusiya funso ndiyankha ndinanena momveka bwino pompano kunena kuti koyambirira komwe komiti ja anthu anali anati asanayikhulupirire anthu amayikayikira kwambiri moyang'ana nkhope ndi anthu amene ali mmene muja ndi ubwezi wawo ndi Dr. Zasakwera ndi chipani chimene chikulamula cha Malawi Congress Party. Ndifake tidapita mmene muja ndinanena kuti ine ndikupita mu komiti ndi mafunso onse amene Amalawi ali nawo koma popeza kuti anthu anati anafe chikhulupiriro njira yokhazikika yabwino kunanena kuti tipange zinthu zapoyera ndi adasankha kukana ndeti madaba kuti akubisa chani. Chachiwiri ripoti lija ntchito yonseja amagwirira Amalawi kuti mayankho awo atani mafunso amene ali nawo apeze mayankho. Ndeti mafuna kuti maweresa amene muli pano mupite mukapange program mukasegule malaini mukafunse kuti anamiwa kuti ripoti lija lopanda pache mwangutangotaya nthawi tangotaya ndalama kodi anamiwa kunena zoona ndi mukaone mmene zichitike. Fa ife sitimangoyankhulapo timayankhula zimene Amalawi akunena. Mukanena kuti munali zinthu zimene munapanga ndani napo mpano momveka bwino kuti chimene tikufuna report ndiona kuti tione kodi zinthu zimene tinalipinda kapereka kodi mafunso amene Amalawi anafunsa ayankhidwa. Chifukwa zongoyankhula mwaona posedwa pompa at times analemba nkhani kunena kuti anthu aja akuti adamwalira ndege sanafike pansi. Itafika pansi adamwaliranso kusonyeza kuti anthu anyamwalira kawiri. Kwalembedwa nkhani kunena kuti anthu aja apeza kuti magazi adalibe. So lero ayamba kusintha kuti ya sinatere. Chifukwa tinena kuti report yomene iliko kodi akutani nayo masiku atatu. Chifukwa tikuganiza kuti mmene mabwera muja limene litatha ndiye tifuna akatipasa report ndiye tikaliwerenga ndiye tiuze kuti ine anandiyitana ndinapita ku commission ndinawuza easy umboni wake ndi uwu ndiye tikamayangana mu report mu zinthu zomulibe chinthu china chimene ndifuna lauze kuti Zasakwera komanso achabali ndauze kuti Amalawi ali ndi information. In this era and age you cannot dupe Malawians. Malawians are not daft. Ndibweze pamenepo. Malawians are not daft. In this era ya technology mwina kana kalapo 1983 bolani komanso mukakapita mukakawerenga report la kungozi ya kumwanza ija mukaona kuti chilo chose chinabwera pambala mpanda apanso. I would like to assure you, I would like to assure everyone kuna kuti you cannot get away with that. Mizimu ya anthu 9 singapite pachabe. Mizimu anthu ena amene muja anali they were literally the soldier of the Lord. They were serving the living Lord which we not going to disappoint. And Mulungu wathu sakhala chete. Ndikudziwa anthu ambiri Malawi muno zina la Mulungu timalitchula pachabe. Koma I would like to challenge you kula Malawi ena kuti amagwada pansi and Mulungu listens and amayankha. Tikatenga route imeneyo yoti tipemphereyo ndiye zitaoneke mziko muzioneka. Koma surely or slowly we are getting there. So kula anthu ena amana mizira zina la Mulungu koma tifuna ndikuuzeni pano ndithu kula anthu ena amapemphera akagwada Mulungu amawapasa. Choncho tifuna chilungamo chiyende ngati madzi.
koma mzimu wa malemu Saulo Scrolls Chilima will not go in vain. Someone will pay the price. And and I stand by my immediate reaction. That is a sham, a waste of time, and a waste of resources. kumabero kuja kunali ma recommendations amene kwakukulu anakankhira kunena kuti panali vuto la zanyengo kulenga kuti akuti ndegeyo inayenda dzulo lake kupasiya thupi la malemu Rafu Kasambala komano anthu amene anayendesa ndege amene andithu akumbukire zinthu ngati zimenezo komanso amanena kuti mwina panali kulekerera kumene kunachitika. Ndikukhulupirira kuti achibale anthu pa tsiku limene lonso anali akumvesera kwambiri mwachidwi ndi ripoti limeneli, ndipo mwina zitha kukhala zinthu zowawa kwambiri potengera kuti azimva zonena kuti munthu onena kuti pachichewa pali mawu onena kuti wakufa sadziwa kanthu komanso sangayankhe. Ndiye mwina ngati bungwe la sideti mungakhale ndi kutanthauzira kwina potengera kuti mwina achibalewa padakali pano maso awo sakuyang'ana kuti nanga angayankhe ndani, potengera kuti zitha kukhala zowawa kuti wachibale wawo anapita kapena ena akupangidwa accuse komano sangayankhe. Kodi ngati bungwe la sideti mungapereke mayankho kwa anthu ngati amenewa? Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Igo FM. Ndikufunanso ndikutengereni pambuyo kuti isanatuluke ripoti la akaswida za ndege aku Germany. Turaza siyakwera anapita ku Germany. Ndifuna ndibwereze pano kuti ripoti yasanatuluke achakwera anapita ku Germany. Ali ku Germany konko ndikwene tulankhana na afusa kuti ripoti ili bwanji simu kwapa sa Malawi anayamba pakala pamenepo kuzipaka. Kenaka anachita manyazi ripoti ya analitosa.